Jeremia bung 49. Amon tunga Toupa thukhenna. Amon mite thu. Toupan hichiin a chi: Israel in tate a nei kei ahia? Gouluah mi neilou hia? Bang achia ahia? Kumpipan gat a tantak a, khopite a mite a ten uh. Huaiziakin ngaiin, nite hong tung hi, chih Toupa thu pawt ahi. Amon tate Rabah ah kidou husa ging ka kizaksak ding. Thilsia omkhawm lel a hong hi ding hi. A tanute meiin a kang ding a, huchiin Israel in amah nei mi a nei thuk ding. Toupan a chi: Aw Heshbon, mau tuaituai inla, Ai a lok khinta ua. Rabah tate aw, kap un, kap unla, a umna suangte ah vial tai un. Kumpipa siampu leh miliante toh sala piin a om ding uhi. Bangziaka na phaizang hoihte suang na hia? Aw muanhuai lounu, a nei hoihhoihte muang a, kua ahia hon sual ding, chichi nak mi? Ngaiin, na tungah launa ka hon tun ding a, na kima mi tengteng akipan, chih Toupa, sepaihte Toupa thu pawt ahi, chih ahi. Michih delhkhiak na hi vek ding uh, kuamah in taikek pawl a kaikhawm kei ding uh. Huai khit chiangin bel Amon tate omdan ka kiheisak ding, chih Toupa thu pawt ahi. Edom tunga Toupa thukhenna. Edom thu. Sepaihte Toupan hichiin a chi: Teman a pilna om nawnlou ahi maw? Lemtheihna a mang khinta ahia? A pilna uh mang khin hia? Aw Dedan a tengte aw, taikek unla, lehngat unla, tum mang vengveng un. Amah ka gawt hun chiangin Esau siatna a tungah ka hon tun ding hi. Grep lou mite na kianga a hong pai un maih a nei kei ding ua hia? Zana guta miten a delh zan uh a ngah masiah un a lok zel kei ding ua hia? Esau ka vuaktang sakta a, a guk khuhte ka hong ta, a bu thei nawn kei ding. A suante hihsiat ahi ua, a unaute, a invengte toh a om ta kei. Na tagahte limsak ken, ken ka hum ding, na meithaite ten kei hon muang uhen, Toupan a chi. Toupan hichiin a chi: Nou dawnlou dingten leng a dawn mawk uleh, nou dawnlou dingten leng a dawn mawk uleh, nang gawtlouh hialin na suakta ding ahia? Gawtlouhin na pawt kei ding, na dawn mahmah ding hi. Toupan keimah kilou in ka kichiamta ngala, Bozrah lamdangsak chiat gensiat hih pawl hamsiat thuak ahi ding, a khua tengteng leng a segawp tawntung ding, a chi hi. Toupa kiang akipan thupuan ka zata, namte kiangah sawltak sawl ahita. Kikaikhawm unla, amah sual unla, kidou dingin kuan un. Ngaiin, mihingte muhsitin namte lakah nang ka hon neusakta hi. Na kihihmulkimhuaina tak na lungtang kisatheiin a hon khemna ahi. Aw nang khawl suangkal a mualvum a teng zel mu bangin sangpi a bu sep mah lechin, hiai akipanin ka hon lakhe suk ding, chih Toupa thu pawt ahi. Huchiin Edom bel lamdang a sak uh ahi, a hong hi a ding a, mi vialvak peuhin lamdang a sa ding ua, a siat luatin a tek khum ding uh. Sodom leh Gomorrah leh a kima khopite hihsiat a om mah bangin kuamah a teng nawn kei ding ua, mihing ta kuamah huai ah a om ngei nawn kei ding uh. Ngaiin, Jordan gam, gammang akipan humpinelkai gan kah khahna mun ah a hong tou ding a, amah akipan amau ka taimangsak pah ding a, a tunga thunei dingin ka utut ka sep ding. Keimah bang kua ahia om, kuan ahia hunbi hon bikhiahsak ding? Belam chingmi kua ahia ka ma a ding ding pen? Huaiziakin Edom tunga Toupa thilhihin, thilhih leh Teman mite tunga a thil Hih a tup pente ngaikhia un, a ganhon nou neute ngei kaihmangin a om ding ua, a tenna uh a hihgawp ding hi. A puksiatna husa uah lei a kising a, a kah husa uh tuipi sanah leng zak ahi ding. Ngai un, muvanlai bangin a hong lengtou ding a, Bozrah tungah kha a zak ding. Huai niin Edom mi hangsante lungtang, numei nauvei lungtang bang lel ahi ding hi. Damaskas tunga Toupa thukhenna. Damaskas thu. Hamath zumta Arpad toh thu hoihlou a zata ngal ua, a zulta uh tuipi kihawt om kinken theilou bangin a buai uh. Damaskas a thazaw taikek a tum a, a linna in a lap a, lungkhamna leh natna in numei nauvei bang maiin a lenta hi. Ka nopsakna khopi, khopi minthang bangziaka nutsiat a omlou ahia? Huchiin huai niin a tangval honte kongtual ah a puk ding ua, galdou mi tengteng a mangthang ding uh, chih sepaihte Toupa thuphawt ahi. Damaskas kulhbang ah mei ka khah ding a, Ben-hadad kumpipa inte a kang khin ding. Kedar leh Hazor tunga Toupa thukhenna. Kedar leh Hazor gamte Babulon kumpipa Nebukadnezzar in a gawtna thu. Toupan hichiin a chi: Thou unla, Kedar sual unla, suahlam tate bawl ek un. A puan inte uh, a ganhonte uh a laksak ding ua, a puanzakte uh, a tuium belsuan tengteng uh, a sangausaute uh a paimangpih ding uh. Ning chi a, a launa a om chiin miten a kikoukhum ding uh. Taikek unla, vak mang vengveng un, tum mang vengveng unla, Hazor tangte aw, chih Toupa thupawt ahi. Babulon kumpipa Nebukadnezzar in nang hon sawma na tunga hihtup a neita hi. Thou inla, lungmuang taka om, amah a khosa, kulh kongkhak leng neilou, kalhna siktawn leng neilou nam sual un, chih Toupa thupawt ahi. A sangausaute uh galin a la ding ua, a bawng honte uh a lok ding uh. Baksam metgiau honte ning chih ah ka dalhsak ding, a siatna ding uh ning chih akipanin ka hon tun ding, chih Toupa thupawt ahi. Huan Hazor bel sihna tenna mun ahi ding a, a segawp tawntung ding. Huai ah kuamah a teng nawn kei ding uh, mihing tate a omta kei ding uh. Elam tunga Toupa thukhenna. Juda kumpipa Zedekia vaihawm pattungna. Elam tungtang a Toupa thu zawlnei Jeremia kianga hongtung. Sepaihte Toupan hichiin a chi: Ngai un, Elam thalpeu a hatna bulpi pen uh ka kitansak ding. Kawlmong li akipanin huih lite ka hon tun ding, ka hon tun ding. Elam tungah ka dalhsak ding. Kawlmong chihte ah Elam delhkhiak mite phak louh nam a om kei ding uh. A melma uh, a hinna uh zong mi ma ah Elamte ka lunglelsak ding. A tung uah siatna ka hon tun ding, ka hehna thupitak, chih Toupa thupawt ahi. Amau ka hihman vek masiah namsau ka delhsak ding hi. A kumpipate uh leh a heutute uh hihmangin Elam ah ka laltutphah ka tung ding, chih Toupa thupawt ahi. Himahleh ni nanungte ah hichi ahi ding, Elam omdan ka kiheisak ding, chih Toupa thupawt ahi.